Gaya buana hai hinsau. Neng, ang nono bekas malia neng onyon banyak yang sih. Hai rok ni saya ru. Ang nono bekas malia, nono betika hamzeng nai. Itu mungkin ang semua ang mana ang saya mana mau tungta hai ni sekon kag zaman ke tamu karan tong. Mana bukan karan ke. Neng tabu langsung kenaka. Oh tabu boradi coli ya jiba. Asulani iPhone tongo. Ni kenapa tak iPhone tongo lagi jana. Anu tak iPhone lam teruk keriba. Mana ambil kakaran waktu mah tongta. Neng beri masa aku kau bukai jongka. Orang beri naik tangli. Anu bekau tu sekali yang try kaji bang. Orang beri baik soalnya ni. Tani beri jadi alka bepon kaji tang kan neng. Awan pore nin bekau bin bay hamzah mah tona. Mana neng tamu wan suka bah aja. Lai bekau mungkin pun saya cuma lihat. Aku yang muya bekau buat. Orang naik tangli pun palas mansul lihat. Wan suka hanya saya tarik sakal kan. Mai mui sana này hàng cái gì mai tăng cái mùi mà nó mít gò hay para mata kara bokok tu kan kum kam tu kali ya. Hai pun an bekang tap kagak cuma yang kan berpertang masa di. Jadi ang hirok tangkang ke an mama bu song tamung nai. Apa nang wan sungai hirok yang mana wan sungai mah tongsa. Anu asyik orang ini cengke por ruway an mama bu song ruway hari mana. Amun wan sungai sini song takwa. Tabu ni jora belai wana ma singsa aki hinkai celase burino tonggicai ya karo tabu hinkai burice olta celano tonggicai ya karo belai wana ma singsa o dunia abo kaha chini aro tini kasa ostori phaiso pakya celaba burai borok 3 bosor hamcela temani phiaba tabu hinkai burai o celano tonggicai ya kare rika tangi hinkai burai agur talabo cela ketal manai a cela ketal banyo ato zet bum bam khaye yang pulan hi celano kha tabu nama sebahine ya kare kalangka Pagi hinkai cengtini abo joto bisini ko kolog mana chikonsa ko ba kaham ke saiman lain abagai secret library channel pathik jora kaham ke nadi buji manai tai baksa borok agur tala porina da thang eba bum bam da khanya thang baksa borok nortamo wansuk jingno comment ke chali Sekang sinimung sanai cela college pori tonggo 4 semester oh bini hamsama buri hinkai class 12 pori tonggo mane amsuk cerada marungka haipana tam sanai tabuni jora cerani simi cela buri jodono legend mangse abune kubiko Pagi tabuk saiman lain o cela bahaki 3 bosor tongge chai yakar zakha abo joto bisini kogno Pulia sekang cela buri borok Facebook te photo noglai chajagai khoroksa message khai number nawi kok salakya te a jora angka 2019 BC abo haki khoroni kok salma bisingti bekamani hamsaglai tongka boroni hamsama kasara wasa walayo wasa moniyo abo haki mang hamsama halok 2 bosor angka henke o jaga chungjoto kok saimono amsuk sal 2 bosor hamsama kasara girlfriend boyfriend kasara tamonglai tamoki tonglai abo joto saimono direct chikonsa kokbai sana thangke borok kapalo sindur phulei kaje mungsa simi tongsibo abo hai borok ni relationship but baksa lejar hinkai sindur phulei kaje mungsa akongna wansuk phakyana atozet bom bamhne mane legend rokta Tei borok ni o tongthok sathoni bisingtina borok pula malai sinui hamjama sala a salno mutukai khorok ni thanjage anniversary palai lakya bara nogo abo tamne anniversary mane borok ni kobi hamjama thanjaloki baksa tongma bage phiaba o hamjama koidin salja haina kamai mathango oke abo video ni paitoko joto saimanai abo hake borok khorok ni ekdom tongthok sathoke 2 bosor tonglaimani 2019 ni simi 2021 jora te burni nogobo bini dara eba beta song saiman ka borok ni hamsak tomako bahake henkai buri o chlano bini dara ni kalbari telange male sinerika atitya te chalabai buri amsak sal hamsalai jora buri o chlano kasakok bar saka neng ana kone dino ta yakardi neng na ani pula hamsama neng no paithak jeng khorni kaham ki tonglainai buri aba haki pula jepro o chalabai malayo a jora ni simi buri tabubo sawi phaimani phiaba baksa borok jorabai baksa salajago a kogle kubunya bahaki hinkai tabuk 2022 bisini thangne July mas ni simikai o buri chance ngai thangka abongka o buri bini chlano saka angte nengbai tongmalia nini bage ani bakawa hamsamaro kerikya neng alka buri nai thangsidi tini ni simi nengbai brakapung sene buri atike o chlano bar saka hinga aro wansuk jane kogle abose borok khorni amsik sal 3 bosor kahamya hamsalai tomani tabu hinkai o buri bini pulani chlano tange kagna nakhena chlani tamo sayatong abo saimana bagi video no pathi jora kaham kinadi abagi payite chini main story wo অনেক সালনি ইয়াগুলো থাংনে জুলাই মাসনি সিমি বরি অ চালানা কাশা কক বার সাকা আং নং বাই হামসাগে তনামু চংলিয়া আনি বখা করিখ্যা নিনি বাগৈ নং আলকা বরি কাহাম নাই থাংসিদি বরি আতিকে অনেক বার সাকা অ চালানো
Berini ati kono khane chala wana jagi saka tangai angbai atike kagna kok saka nung ba agi saya bula te ani tamo chaya tong nung tangai angbai kana mu chungjak asuk abo haki chala o berini saka te saka nung angbai kangna sakang ani kaisa hamya phonugai cyclang di hinai a jora burei mungsa saya chopkai tongkha mane sak nangya care khaike tongkha burei o chalano tangai hinmale aro burei se chala hamsage chance engo bat chalale puliani smi o burina hamsage kahamge tongi phayoba tabuk chala ati sama jora ke burei mungsa a chalano hamye chaya majra derna jaga malia a bagi burei siring chopkai tongkha Berini abo kahai tomung samung chalano saknangya care khayake tomanogei o chala video call khai berino saka khanadi neng ana hamjagya henkai ang tabu kathang tonglia neng sani live korikha henkai ang kathang tongi tamo khanai ang tabuno kotok sori thesine chala abo hake berino saka apuru bere kabui saka ako angte ate inglia dini ni sime kahamge tongsine neng baino kahamke hamjak tongsine beri abo hai kabui saka o chalano thina kiri jagai mane beri acting engo abo kahaitia abagai o chalabai beri tewesa kathalai bisas kai tongphika Piaba tamo sanai je jaga khoroni hamsama kore ate jaga sachung hamsama bai relationship le bahake jora kolok thangmanai ba abo kahanyo salni saltam hamle toma olo borok tewesya a topic no te kok banglai wala yo beri sawo neng ano yaka residi ani bukha korikya neng bai hamsaknani beri atike samung tongo ate jora ke yang chala ekdom bukha dukhu nangjage kabai sawo neng tamongka tange neng ano amse kostorika borok khorni abo hake wala yo hamla yo engmang 10 bar engka piaba tabuk pathyago henkai beri o chalano namasibai duai kali hinai yakari aba kagino kalangka te phiroglia o chalani aro beri tangi o chalano yakari kalangka henkai beri tabukya agur talawate khoroksa boyfriend chala katal mankha abage beri bini pulani para tongne o chalano kagai yakari kha mane engka beri tabuk agur talani chala katal manai bobai hamselai tongkha abage beri parani o chalano kai sak nanglia yakari rikha tabuk o chala bahake bini berini tomung saiman ka hengai norokno paithego chalani khukti khanai nadi kahamke saimanai tebo chigonja kok sanai chala bini manani phachingtei saiman ka boni whatsapp status o a berini photo rijak nugai a bagi chala agur tola thangai je status rinai a chalabai malakya apro o status rinai chala saka ang o berina hamsakya berise ana hamsako hunai henke norok amsu jora khanai mankana berise a chalana hamjapu mane bini pulani chalano yakari katalbai bom bam abo kahaitia onek dangerous tabuni baksa beri rok oke phadi abo olo saimanai amsu buni character ro sanathangya tabuk chala beri breakup olo tamongka abo saiman laina tabuk yang te khaksa chala breakup engma olo hopung sabung kama mokol mukti thaglia tebo phana chala bini berino tewesa kipli mana muchuma bai o berino sikriwi saka neng jodi angbai kahamge hamjak tongya henkai jeng khorokni ni xyz photo tabuk facebook o viral khachinai neng angbai kahamge tongnai tongya chala abo hai kok saka a jorake buri bini nokni darano o chalani message phone gerikha o chala ano viral khai lachmu rina po dara henai a bagi berini betabo bini mananya atike bui hamya kok sa tongo henai tabuk o chalano daily call khai kutuka haipono chalale bini hamjama berino tesa kiple de mano hene che o berino atike viral khanya hene kok sai sikirmani but koboyo henkai chala tabuk bo o berino mungsa jaga viral khayako jodi o chala amsuno viral khani jari henkai chengno permission dikhamung jeng tini norno a berini address detail photo kahamke Reuno phone kai man khamo haipono chala wansugo boino viral khai tamo manai kono mangala te saka ang sudo ani berino atike kokse sikiri pano ani hamsama ta pherogi mano heni che o berino atike viral khana kok saka abono kobi kok heni saka chala phadite se chine man story bo borok berkap ungma olo chala deli hapung sapung nogo bini ma babuno hojage kabmang jorala kya salchaki chala kamang bini bekhano karake maya ange bekha sawi sak hamya rukibo kalakya Apurki chalani nogo bini ama babu o chalano kaham hamya kok sengka a jora chala joto kobi kok saka bini hamsama beri bobo 3 bosor hamsak tomani se tabuke alka chala mani bono kage yakar kalango hane chala joto bukhani kok tomani bini amano sawi kapka ekdom dukhu nagjagai tei abo hakino chala o beri be 3 bosor jorate tongge cha yakari kalang saka hane mano Video ni men kok abono kebono kubai bekabe hamsake logirimaya henkai pulia hamsama jorano yakar kalangdi boni bekano thenge yakarna bage kebono ta hamsakdi tini o story jaga jeng khanai bo saiman ka
Khorokni hamsama kesaro tabuk celakai Devdas hopung sapung kamang mokol mukti thagya. Tei khatsa bereke Agartalawo alkachala mano hunai bini 3 bosorni hamsama celano yakari alkachala bai Mahadev dilchutye Om Namah Shivaya atoset boom bam kaitonglakia. Tabuni hamsamao sabake kapka sabake monikya norono wansuge nasidi tabuni jora celaro burino tongechai ya karna nangya olta buriche celano tongechai ya kari kalango belai wana masingsa hinke norbo khanai nati kobai kothama o monani bukokte aba bini sakbai thai kok samani khanai nati norbo. Hello. Korang kana? Kana ka buji kadara. Sini kada. Sini kadara. Nanje Facebook ni number mana call khanya non samani. Mulai mungkin tamu ke sagra de sepok thanga. Engka para ke? Para ke yang jompui kasing kota. Tahu rol tam rok lai tong por ro tong. Ang pori tunggu ko por semu. Paksi mong kada tabu. Bo college to? Engka tabu ni. Rostori sagra tam bahai kogrok. Abo no. Sam sakena. To bang sani de tukun kong sai kana wan tabu. Ang hamdama ko hajido ko. Mana ni hamdama bikoro ta ko Agartala tung. Agartala bin nok na baratongo. Baratongo. Para ke heza mara fasing nita. Okay. Kelas 12 takale kelas 12 final nacha. Ke oro kok bang lai man ke. Tama ang ni sai mai atang ka kha ko ang. Abono kung namu sung jate ano to he kai re khata jine ko ta ka ta ni nong ni nong te SMS nam kita. Amon dong na pula ke ta kana ta. Ne noro pula bahagi malakya. Ola kasar tam ka lakya. Haida. Abon no. Sung malai man ke go 2019 nomor malai. Boro malai. Mana ko abian di Facebook ni malai lai mani malai lai sini lai ko ka hamda lai kata. Ka hamda lai ni ko ka hamda lai ni tu ya ka. Tu ya kama pore tu ya kama pore university university bukha ko cha tin bara wo. Ga fro ko siko tong ko mane babo kun am sein ya ko am ko mane kuno sin lai ko problem phaya ko. Je tabu mo je bukang ni ya haman tabu sung tabu 2022 tabu haman afro chika tam jane khasian kheme ya ketna bar karon ala ngla sa thai khana ron bo ta sur lan ke sagade bo puila o hain chawano ang bo hai chata je do je timas ni poreta je thangai tabu tamo September, August, July mas kita ngudos ngapai walai lemen ta. Ke buana hai hinchau. Ne angno bo khamalia ne onyon baya changsi. Hai rok ni chairu. Nga ga ang wan sung malia ang chaya tong chaya kok sajaka. Nga singka tam nang no ha ka ta kok saja. Ni singani bo hai hinchau ano. Angno bo khas malia no botika khamjangnai. Sung ke ang sungna ang mana thaiman mo sungta ha ni se ko ne ko ne kak zaman ke sam karan tong man bukan karam kerei enga afro sejoli bono ang mana ang ta hamza gulo bono gan thnya ni phaka thnya ni saja ge bo afro fiu khata sang filai pha ha ka mak sasawi mana kisa thake bani wano enga hamruo ka bani wo hamruo kano 5 bar na 10 bar na basan khaja ang khaja mang ta hamubasha milu kagwasha hamubasha kagwasha to tabano nte ang tam karon hai ka khana wan chungma yak bonang sangka tam karon ka khama apro bin baro thangka tangi hai ka sangka kang nai bin daro sungwa for hanchu dora na sini tong ni milu wan apro ta sa kaham ko tongana ari dora abo kun tu saimian waguna agi hamja jeno bin darang kalbaru talangkha mana heja marawata ya talangai asu sa hamje ya tangi ang suna mu sungta tangi bo ana sa hamje ya ke tangi bindar bong na ro talangai bindar kalba de talanga tong thuriba ene bindar sunu bang tar ta bo ke bo hamjen saya ke apur talangai tapur go je tu ya rota apur pro ta kai bindar sungka jago apur no go ando talang uta bindar kalba di bo ke talangai asu khushi ke tonne tabo ha ka ge ja khangke jotono feeling thama ke bindara sungbo ano bini real munai himeno wan sukunya hamjage khoji ke tongmani
borok tu wana jaka tang ya tung khai ingka ga ang singgang teman mu tungta karon tang ka kha tang bai karon anu kai ka nang bono buri bai tongi phunuka na onyo buri tongi nan buri tongo am phai ang mane sungna mu tungta bono nga bo sungman kon bo tori me anu ang no bo khai ma ya khai na ang bo khamali ya khai rom chau ga ang joli kha angke karon khai anu karon phungme sa ang bono ka gemi ya na ang ta bo kang ma ya ko ta bo khai ne ruai tong ang de ne ke ma kap ka bo de ne limi tong abo ke simi ya bo ton bor khai na sa angke ang ta bok sa chong wa je thamang se Allah sema ka bo ta bo ge o je julai ke bang bo chang khai angke agor tola nu masa sulata Raji Mungoi agor tola tongku angke o je julai ke nang la khena bo bai hamjan bo nyam to abo ko bo ka khana bole sema ka no ani monai tabo ani monai ya mane ani monai jin dol ano khain chou mane o tola ba tabo go o phana ba si chole chang bole tamon nang seme da an sunganu monai hotat sake afrang mane yang singkan ni khaja gang sok thaga ai ang ma si chole chong hungke ba hai bo chole chong ma kha ne yang wan soka mane ma kun masa kun ta bisi malia ora sago pora mane kai ni manai no thangata ni buri tabo o tla rajya ba se choli tongu ne khaja hai ni mana ci saya mana din dolta mana babur tolan tongo an mana din dolta o rajib ko tabo o buruni photo rupu stataso hangke sangata abwa tolan no mar nawai mana yang singapun nawai nangtang ang tongoi sang tongma seme da nangtang bin lai ba khap samalorat bo sano hai hin sable bo se kano tu tong ko samlo keri ko an so ma tar mani man da khala korona borok man tu jolai theke chol le mani jolai ma theke tole mani ga an ke ya sai tongo ang no bo khamali hai hin so ga ma tar mane bo ano bo tla kin lai ba hai nan bo khamali na bla ase se bo khamali ang ke ang ka mon chona mo da bono ase bo khamali ang ke to ase pui la on kagri me ta abang ka khang mu sung tang ya no ke 2 year 1 year 2 year kap ya ka chong kha tia che tai ban che kagri ba mo nang ka kha ba no tong so yang ge pura sak beleng klai tong bin ko khna gan to ra hai sak kli heyo abono na an ko bo khamali ya phono mana on sala ka hamnai phono hamjak di to bang asa ha ro khilne mu yang bon ha ke bo jir tes kha hai phono buson lai bor sole chong kang bor bo sau buni lai bang hamni sing ya hai ni sau ko bang kun ko khale ta cham sasin sang abono ata saksano kosto khai hekan ma tong sing hang saksani wan thre ke ma tong ata to ban je duk no ang sia nugia mane nugia oi heka ka ge heka ga phono wa ko bun tla rok mane an sai an phai tong nai general tan an busang tla rok ta ka ko ta bok je hando tong nai rok ya hando tong phono mane saksono mane bisas khaji thingno partner no to pisasna khanyano aduna ang khaina khaiya ba ang message man sungka mane kai ni kokti khaba haja je ang ani burne ekdom bisas ke tomani ani bisas khaiman se bana ba ge ban bakhana sabai kalangkha abage norogo ang engma ka hai kebono phatcham se bisas ta khadi olake norba ang haya karja ke o kosto belaki mungu mane kosto manai aba hakin ka mane jotono sanamo songta hedeba tamun tam khani ka kono set mari na mata ke bokrong ka kam khalian jideno bo kisel phayang kale ya abule nor to hai social media to ngai ba mane nu tong nai ba norong khana sinai facebook phone kama khal sara nai khana sinai ang bokhola sang sinai ama to phayang thang wa ere kau khara la jeno borong mun chuna khana ba ga ya pha hamdang ma ba mung khana kon sai malia borong mun chuna ka khana ba ga ya hamdang mung kha time pass hamdang mun chuna tangi hamdak ba nu angla hamdak ka bono ko ba kha ba bola hamdak ka no time pass ni ba ge amti hamdang ka tangi hamdak ba no se